Kughengu niye khu qeumu kumo kemu ino ilikhi ikighape kümtsü qeu shive, tishang no Khrista lau timi kutomo saghi luni ke. Judami gholo mla kelo niye Judami toi xü, tishang no Khrista lau panoqo saghi luni ke. Niye masa yeza kholo achamo kemu tipau kholo kami gholo mla kelo, niye tipau yeza kholo kami toi xücheni. Tishang no Khrista lau panoqo saghi luni ke. Masa yeza kaha kemi Judami gholo niye panongu lakhi toi xücheni. Tishang no Khrista lau panoqo saghi luni kehu. Tishi pimu niye Khrista yeza bocholo no, bocholo ani ke ghenguno, Alhou ye ayeza pemo keu shimoe, aküpülü lo tomo chimo kemi gholo, niye panoqo lakhi phaphi shicheni. Tishang no tomo chimo kemi Khrista lau saghi luni ke, niye kisha la shipüzü, khamili khimkha kulupu shiluni mala ye, timi kümtsü gholo, thokha kümtsü shicheni. Alhou she. Shekimithi keu agigihu kghapesü Nimpeu Jisü Khristo tsülü paghi ani. Tinguna launo ino gihu masa keu New Reverend akichiu akheu akichiu. Shekimithi keu eno agigihu kghapesü pa tsü ani. Pa kholo mla kha kemi, pu keu phala mla kemi, panoqo ye, panoqo no. Ighono pikthi shikthimi ani ke kemu panongu no isüna ipela naghi alakhi hipau ikhila pekeu ye kükümgha küsaje lupeni ke ghono ado hipau itsüke ino Alhou kizü lo eno nongu kizü lo puthugho ani. Itehi lhothepumi lhothelimi qono alo kepu shi Alhou she eno mla va tsa ke, ni ti anu liqo kümtsü Alhou no kümgha tsa peni. Alhou akisho tsükeu lo khilemu Alhou ye kümsa shive chemo ke. Timi ye kümsa shive tsücheni kemu Alhou ye kümsa shive tsüchemoe, tighenguno, ni ti anu liqo, tishi akhü thakhula, nono küsükini shima pa ye, Alhou no aphiau kivi otsükeu, alo kütsü tsükeu kghapesü, Alhou akisho tsa lo. Eno isüna küpülümi kivimi, khije Alhou kimiye chekemi no Alhou chine kila iloghi luva keno, kümtsü lau, pu akeu pha no alokivi shi ahoho hipau amsü hoho kuha akeu lo, kükümgha hipau nonguqo ghi, nonguqo kümtsü sheno küsaje lupeni ke pe kükümgha tsa hipau kghapesü, küpülümi kivimi, Alhou kimiye chekemi, Alhou kile iloghi akemi kümtsü lau, hipau shikimithi keu eno kükümgha pesü nonguqo lau pithi tsüla ani. Tinguna launo itaghi, khuala kicheghüzü shicheghi no ninguqo sülaghi aye, ino ni kukuhomi kümtsü züqü shi no ikhilu eno osasü lo ani. Alhou pela oghüzü lala kümgha tsüpeni. Itehi ningu ado khanike ghenguno ninguqo ye itehi ye aküpüghü phisümo veni ikemu hili hi. Ninguno lhothepumi lhothelimi qono akighini shiva tsa ke kemu itaghi ningu hili iloghi akeu ye Alhou pütsa ani ke ghenguno, shikimithi keu Alhou tsa ani ke ghenguno iloghi ani ke tighenguno akighini tipau ita ala kimne shi ghi lakhi shisüne shi ani. Atsa la tsügho dolo Ampeu Alhou no opela otuchomjo okibo eno oti anu liqo kümtsü tuchomjo tsa no akivi shi. Atsa la tsügho tipau Paul püzü no achine ke akimthe ki hipau lo iloghi lupe ke, shikimithi keu Alhou tsüni. Akiniu no, nono eno ino keu kümsüpüsü Alhou vilo pini ke, shikimithi keu keu, Alhou vilo khinjin keu, küpütsüle pini keu keu, pütüta kimiji, pütüta küpülü khemla no khapüsü Ampeu Alhou lo ighi ani. Alhou chine kila wono inikhu keghola kila Alhou ye ikümgha tsü nani pi aküpülü kije sheno Ampeu chine kila iloghi akeu lo. Pütüta kimiji kghapesü Alhou vilo pini, aküthü shighi, hili hi ningu aküpüghü lo ningu apachepu akeqo kümtsü, Alhou ngagha lono, peitha lono, Alhou pulou lono, ahoho hipau hukuthu kishekha shitsüpeni ke, tishi akighini kimiji küthü kghapesü, Ampeu Alhou lau akighini shini kümtsü aqo shi akighini shini. Hallelujah. Akimithi ajo kipe akikha kivi Ampeu Jisü. Akishe akigihu sükümsa kümtsü pesü okizü lakhi tsü ani. Jisü oshikimithi. Atsa la tsügho dolo. Ikhoche kela ikhiche kela. Okikimiye ghungu kimithi ano ninguqo kümtsü. Botha pesü shope ngo tsü ano ninguqo pela naghi. Alokivi shi atsa la tipaqo kümtsü Paul peke. Oshikimithi Jisü. No ye huthu küzü ke, no ye gihu küzü ke, omla küzü ke. Tighenguno Ampeu Jisü. Timi khije heno. Oshi shou thuni ke omlani ke, achine ke akimthe ki hipau lo, ningu küpülü khemla no, akimji kugha pesu gizle ighani keno Ampeu Jisü, nono ningu luthula ki küküxü eno ningu kibo, tipau utu chamcha no satsa apeni ke oshikimthe ani, Jisü oshikimthe, okikimiye vecheono, isüna kati, pukeu phana aküpüghü shiana Ampeu Jisü, ahoho hipau shi akeu lo Ampeu Jisü, nono igheno, oghungu kimithe no igheno, ningu qo gholo ngo tsüno, nono ningu kichimli kükümsü mla kümtsü peithatsü, iloghi akemi kini kükümsü mla kümtsü khakhitsü shiana, ningu qo belana ghi ahoho hipau ye, anga gha lono, onga gha vecheono, hukuthu eno kishekhau shitsü peni keghono, ni sajili qo kümtsü pe Nazareth nagami Jisü jalono apuvla khünjini khoi ani. Amen. Alhou she. Itehi ningu thasüla shicheke toi, phicheke toi, pukeu mission hi akukuhou leku atikhalau 13 apa 13 la ishi jono kivetsüghü ningu phisüni. Lhaphela pai ina atughi shi phisüni eno ningu tishi kivetsüghü phisüni. Pukeu mission. Aye khakümtsü no Ampeu lau alephelo. Tsala kibetsü pano ningu khalukeu lo kivipu sütsa veküphalo. Paje kipi ashaye qolau kütüghü lo. O Jerusalem, naoto kiqhelo ikulo, eno lo kivi sütsa pesü asheshulo. O Zion, asütsa kulaghi lono ighamkulo. Pano aqo kithikhi ithulu kelo, pano, panaqo ghenguno pa mlo shishe ighi khive. Kughengu panongu ye akheu kahakeu beri toi shilu küsashi ai, eno kuphu kemi kahai. Hipau beri bokutha lo kahakeu iu beri kütau ghi ani, niye tipaqo ghi saghi masai. Asütsa kipimi pumo ke kishi asütsa piküla luni kea, kuchou yesü lo pipa ke toi, atsa kiviu piküla kemi ighi keu ye, keu toi ju kivi kelae. Jisü no kupunu ighi püzü panaqo vilo ishi pi, kungugha lo ngo ayeghi lo aküka kümtsü itsüvai, ike akha kümtsü lo ashaye kümtsü lo ulo, eno ino kütsü lu kemi shilu pelo. Apu jeku, Anu jeku, eno Aghungu Kimithe jeku, isheno panaqo baptize shitsü lo, eno ino nangu lau aza tsüvekeu kümtsü panaqo pelo pelu penike kütsü tsülo. Eno julo ayeghi kishekha kutolo, niye pulhapuju nongu sasü ache nani. Alhou she. Phisülu vekemi kümtsü Alhou no kümgha tsü apeni. Itehi ningu hukuthu le, aqo le, 116 lo pheni yeghi shekha. Lhaphela pa kümtsü puthugho no Ampeu akishe tsüni. Yeghi shekha kutomo ino cheuni, ahatsai vitomo kemila. Asale na kimietsa chilumbi, patsa kivi pepiwoni. Yeghi shekha kutomo ino che süuni, yeghi kha Kümtsü shikimthi qaveni. Akishale lono Ampeu Alhou shipilive kemu kümtsü mghalu peni. Itehi Hakutho kütsü ino Titosu ghatou pu keu pha ado pesü niu ghatou tsülani. Akiqheu lo shikimthi ani. Panani phikhi phighi tsaghi keu ono. Isina tsalla. Nikhomi kümtsü na aloki vishi lo akeu thulupu, ni aghono amloki qisha lo shiani. Alo shikimthi ama sake bulki. Thoka kümtsü pana pa doki qilana kughutsu senke. Ninguno kümsü keu ye mtha kemi akho ampe shighi lhobdi shiva pu ningu pu keu aluche khana phi. Munlo va pi kümsü aghi velve. Ikemu alo kükümsü ye timi kükümsü kukumoe. Alo küpüghü ye timi küpüghü kumo. Ninguno ku chengina hiye alo pulo lani cheni pi. Ningu kümtsü shi kumtolu pe ani. Hili, iloghive kemi ghola kuplim qovile na lakhi shipin shakio. Ningu, zakeu kuhokio, khakeu kuhokia. Ishi kümsür kela nye ni kuho ye khakeu kuho. Kuno mu ni Ampeu Jisü Khristo ni kükau no azatsükeu pekupula keu kuho ke. Tighono nye, ighono igijivile ghi. Akho hipau lo member shilaghi keu ghono alo shikimthi ani. Alhou tsa, Jisü Ampeu na pana pikeu, Mathi 28 la, nyenye Bible verse ipqo phisü moveni, ado khaluveni keghono. Ikemu Ampeu Jisü na pikeu no, aye khakümtsü ena atsütsü khakümtsü kükagha patsüva eshepe. Hili lakhi ishi kümsür masa keu. Aye kha hipau lo kükakha aghulo kiti la lakhi la shaghi namu. Kükami no, maya aye kipimi no, aza tsükela, aza tipau pekupumla vena paye kümsa pani. Mghamo kime akithighi sholve kepu do acheni. Msa khokoshi aye kipemi no aza tsükeu ningu pape acheni ke. Ishena paye ni Ampeu Jisü Khristo, kükami shou kükau. Atsütsü likhi kumo, ayeghi shou likhi kumo, kümtsü kükagha patsüva pike, paye ni kükau ke. Pana aza tsüpe pa akeu. Bible lono ti Jisü pakchi Ampeu no pikeu. Apostle mi lakhi la, ti munye phisümo, apostle lakhi la pipe pa akeu. Aye khakümtsü alo je pepiu le panke, patsa pepiu le panke. Ampeu Jisü no pikeu ye, Jerusalem la, Judea ye khakümtsü, Samaria, ena aye shekha kuto, shi patsa piu le pani. Alhou ye Ampeu Jisü ye atsala thila akil na aye khakümtsü pi veküpshai. Ikemu kushighono Jerusalem la, Judea ye khakümtsü, Samaria la, ena aye shekha kuto lo pilkea. Ninguno ithe ninguno kha akeu context leno ishi pinsha akeu ye. Alhou tsa hipau pe piunkeu. Hi Jerusalem ye pe akeu ningu Purana Bazar momu ningu Dimapur kha ye kha pi kümsü lo. Alhou tsa ningu tova. Judea ye khakümtsü pe ani, Nagaland kümtsü pi kümsü lo. Nagaland la Alhou tsa iloghive keu ampe akhe sho shivai. Lumo nkeme ampe khetonye pe anum lumo nani, kemu Alhou tsa ye chekcho kümtso tova ke. Ishi ena pa ye Alhou ye Ampeu Jisü na aza tsükeu ye tipau shela kuono pau sequence kiqilne pe anke. Samaria la pe ani ke Samaria ningu no ishi kümsü ke new neighbor, new neighbor khu ke Manipur mi, Assam lami. Momu nighimi. Nibo cho dolo tave ki thue nighimi lau pima sani Alhou tsa pima sani. Ena ni kisüghimi lau pima sani. Ike Alhou küpügha achipishi woche keu hiye. Ishi ningu no Gogamukh circle la mission field khakhilo akeu hipau ye Alhou küpügha ke. Thoka kümtsü kichipisü woche ke. Ina hili Alhou küpügha la achipi pipi lakhi ina hi kümsü lo keu. Khankhu October shighi lakhi Gogamukh Subansiri panongu Baptist Kebang, panongu sasü nikuhono MOU shikela nighi nikuhomi gholo kholke. Iketli ina ishi observe shilkeu. Gogamukh town nampila ye pana temple kijela kya keu nye ti ithula. Ikemu ningu atsala kini kijil kini ziketla. Ike ningu no kilometer 30 circle tokeu ningu home kha akho khaju kake. Ike team town ini thumla bang no kuma nye Hindu mi ye khawa che toi chekcho kümtsü panongu mandir ache ku nye chi thumla, khilimi thumla. Tilkhi kumo pu aghi ke aye, ningu no kijil kini zike ina khe avela. Panongu no puja jeli shi che keu aye he keu qo tipqo mchilu ke pisha. Ikemu ye ngela süpu nye kum tipqo chimla. Ike ina ishi kümsü lo akeu. Ahiye Hindu mi, oghono momu ni Christo mi against che keu, qo oghono chi against che keu ya kha kumo kena. Tipau la lakhi ishi ne pila akeu. Ningu no kuho ke qo lo mu, kuno mu, lachile ke qo momu he achipi mo ke pi, kuala la panam lo shi kumo ghola lakhi mi thumlai. Ipu Alhou küpüghi hi achipi shi ani pi nye khankhu ithu ikho keu atughu lono ini ithulu keu ina kümsülu keu ye. Püzü no kütami no achine lusüve tsa aghi keu akho pungu aghi. Pana kuho ye ningu kito keu qo ghi ani ke. Kemu tisha anamu küpülümi ye aghono akümto shi akeu ni ithulu ke. Ipu nongu kümtsü no ithani ke India ye khala ayeza jeli ku shiwo chengina nongu ithani. Conversion shi pe mo ngeo no Alhou tsa pe mo ngeo no ajeli je shi akeu lo. Püzü no akho pungu establish shive aghi keu lo ningu no ikho Alhou tsa pikela. Ina ningu epe akeu ye ningu hi akho mi kümtsü khapu. Khami no piu ani ke Alhou shepe shingeme ani, tsükeme ani, akighini shingeme ani. Ena kihiküsümi kihimi pemi kümtsü, ningu kümtsü khapu aluche lakhi ke, tighono akükütsümi no waghi no ningu no pi pila ani ke. Pana kukuho lono Alhou shepe shi, Alhou je pi shi akela ye, khuno tipau lachile nkea. Kushighono pana already pana akho shi aghi keu lo ke, lachile kepu kahai. Ike Alhou no aluche kivi, ningu ghono thulu kepu a kutotsü keu hipau shipu ithulu ani. Khashi, baghi küpütsa lono Alhou qhemi gholo, deacon mi gholo, puki phala mqolo, ashila sakphemi pana küthü kishetsü final survey ghono. Nikijeu Tohoshe Awomi, nikijeu Khetoshe Yaptho, ena nikijeu Veoto Achumi. Ni alokuthu ine ingu ingu shi kehu aje bine ba kümsüma ya inke. Ike ishi pana küthü kishetsü ke. Ipu final survey khokeu. Movekeu 1 tarik 4 5 ningu kholoi. Ike tli khokela ningu no. O panongu no kha keu shi julu keu. Pana thokha thokha mpachike. Ike tishinamu mamza lo jukuk mla sha keu ni ithulu. Apsho toi keu Alhou ki mla keu lo tli khasütsü keu ithulu. Pana evangelist ki lakhi shike Kothalguri la. tiye Mingmang area la ke. Ke tipaqo shikela ye panaghi panaghi khemla mamzü pumla sütsükeu. Khamina ayeghi pe, panongu tractor lono xapu ake, ape lakhi lo aranga kheküthü shipu xapu ake. Khami ape kingküthü tsükemi gha, pungu chighi tsükemi gha, hi toi keu. Pala titip tüta khemna na chi alo shuku mla shikeu ithulu. Pana kaha kemi ke, ke te oghono kije shi ani ke. Iqho kela panongu no, ningu evangelist, Bhaiti Dole pikeu, paye iqho Kothalguri la, tili alo shepe shinge tla iqho ngone shi pa kina kusho lo kihu, o Chehoto khamla kihu iqho tla apsho lakhi shipe pa anke. Ke tipau kha khishinge ono, new pastor Nivkhu Jimo, pana kha khi kigheni shipe nge ningu iqhoe. Tili iqho kela, ningu ti mission service cheke, thogha niu khipa khala kutoi kishinenge api aye kha khuja kihu. Hi Kothalguri tipau ye ningu Dimapur lono iqho hu Patkai khau shipqo ithulu ake toi keu. Hina kana shipqo ithulu pu iqho nokto shi iqho va ake. Te ti nokto iqho va ake te Arunachal shiva. Ipu foothill tipau qo, foothill tipa khaya te ti Mingmang area shi anke. Nongu kümtsü chilva aphu shekthü. Pana panchayat lakhi qo aphu shekthü ke Mingmang area la. Ike Kothalguri khili new evangelist angini tighi tili lakhi. Ke ningu tipau thogha niu ghono ishi service shi kha kela. Aye kha ishi ju ke aye ghi kivi shi ani. Ipu flood shi monkeu area. Ami agha ghi thogha na sa khe shiki shala inju ke bigha la lakh bidi pungu chikhua ghi ithulu gram phila. Ipu tipa khala lo ti nokto ishi khove akeu alana 2000 megawatt hydel project tila khimla akeu ningu no ithulu. Hipau kimighi jupeni shi akeu Nagaland la akighi cheche kagha chekeu. Doyang la hydel project akeu 75 megawatt likhi ke. Tipau mkushi ghina kaghi Asia la kümtsü dolo akeu hydel project tili mlani. Tipau mlakhi keghola kela hi Mingmang area pakta keu develop shiveneni pi shipo ithulu ani. Ningu no hi shi küpülümi na khasü tsa keu, mamzü mla sü tsa keu, alo juku mla ghono, cheuni pi pe akeu lo. Tokulu shilunani pi the akeu. Hipau gholo ningu no alo juku mla shi gholo school vechono Alhou, jaje shilu kepu Alhou tsa, pekholu kepu shena pa, tipa khaye school shiwo pu Alhou tsa pekholu ke. Eghono alo ani pi, nye iwu lüthü, iwu observation ichi shi ithulu ani. Ishi ningu qho kela, panongu no akho kilakhi shikhive aghi. Purana Parghat, Purana Parghat philo. New evangelist no ngwa keu kilana minute chighi la poi phito veneng alana alo ke. Akho ki tipau dedication ghono new pastor Nivkhu kuke. Ningu qho keu qo kümtsü iphi. Ningu no inakhe uke, ningu no tom phila, panongu inakhe na ale full volume na gha aghi. Panongu no gha keu tipau ye aghami kümtsü ne chilukeu pi shi ale gha ke. Te ningu gospel song qo gha. Khunomu lachilemo. Aphu tipau la Kristo mi akibdi, küthübdi likhi ani. Ikemu huche woche kemu khe kümtsü khunomu border shimo ke. Khe vejo ghono normal life tüta no kushina la chi khoi khip tüta kümla shi. Le panongu Alhou mtha kimi qo o ningu gholo kutupa. Dedication shi akela new pastor na kütsü ithulu phila hili Kristo mi kumo kemi khunoqo angila pu thogho jule ke pana bidi pu thogho na. Pu thogho ke gholo izu, azu kümtsü dola to front bench le kha keu. Ike Kristo mi na akhütsa keu gholo Alhou mtha kemi ghi yehe kutoi kela pi ghono ithin shi keu curiosity akeu. Ipu panongu iloghivena shi, iloghivena shi aghi shini panongu shipo ithulu. Ningu akhu aküpüghü shike ithamona. Khe ina khongo pu Alhou tsa kukina ini pu akhu asheka tochi. Kristo mi likhi kumoe, Kristo mi kukumo mi chi ningu gholo ngoe. Khaloghi chi timi kutomo ngo akeu nye shipo ithulu. Panongu timi agholo shi, ikemu akhüktsü pakta shi akeu ne ithulu keu, panaghi ningu toi gospel singer qo, angino professional gospel singer qo. Lakhi kusaghi pu alephe. Aghile kucho shi alephe. Tipau gholo panaghi ningu toi Praise and worship team ani. Lotemiqo. Pakta keu ajukupu, panongu no alephe keu ye, amlo ighi kuchou shena, alo je pitsa keu, ithulu puni ighono imlo ki khishi ithulu. Hiye kukushama alo kupu keno, hile thuna keno. Alhou no ningu sasü chekeu ye, khilemu ino shele atolep kete munumoe. Pado pachipiu lono thokemtsü kithi chekeu lo ke, ningu sasü chenke. Tolu nangke pinye, amlo kije shani. Ino hi pighive keu lo, ishi sama phin shakeu ye. Aküpüghü hipaqo ye Alhou pulo, Ampeu no sacheni tini atu, tokulu shileni. Ke hipau gholo, ningu no o piu nya shakeu, ningu mission, ningu no mission field, ipa khala shini pe aki khau. Timiqo dedication pakta keu, akhüktsü pakta keu. Tini akiniu shi, Alhou pulo kepi ithulu akeu. Akuthu shi ino hi ithulu akeu. Ni kuhomi, ampe shighi lhobdi alo juku kümla shinishe khe. Pukeu phala tsünke epi kümsü keu amlo piti bza keqo shipo ithulu anke. Isheli phisüva, ni pastor no phisüva ke. Ishi mission kuhomi phizuno, akhoipo shimi phizuno, khasükeu no, tüta khemla, tsükhavila, akhila, ampela tsünkemi. Arang akhela kikinla na asale asale tsünkemi ani. Kutomo tsüne kutope ngo ani. Mamza Alhou juku kümla shipu küma akeu ighinke pi hije kümtsü na shakeu ne shipo ithulu ani. Tokulo niu pütsa kini. Itheye. Thoka kümtsü achieve shiva ke itheni ngo homework lakhi ani ningu sala. Ampeu Jisü no pikeu ye ayekha kümtsü patsa pe külhalo pe. Ikemu tipau lo condition lakhi ake ningu kutomo no tipau juzüve chenke. Ayekha kümtsü itsa pe piu lo kemu tipau zu condition lakhi akeu ye. Apostle lakhi le ningu no tsakha phijana pa ye. Aghungu kimtheu no, kono aghungu kimtheu no nongu lo ighinkena. Nongu no akumto shilu nani. Epi pancho. Aghungu kimtheu pighi mo kela ye. Ningu tsükemi tsa, ningu kemi wa ani. Ye, ni kuhomi kulomu komjur kumo ke, kemu ningu shukumto lune pe anke. Apostle mchighi tokulo. Skiva, pa tialuni pana tsüni, Jewimi, Achinetomi pana pu tsüni, aghungu kahamu, aghungu kimthe pighi momu, Paul no kishishi, panongu timi phila tüghami ha phene shijukela, kutoi tüghami na nye Ampeu Jisü ithani, Paul ithani kemu, nongu khu kya pi, panongu shiptha, panongu phine makümtsü, süxü pini, süqo, akiji kisa shi polkeu, akukujo po aki, mzamgha lekeu na panongu tishi polkeu choi. Alo juku kümla shani pi ningu no aghungu pighi mo na pa, ningu tomla vene ye. Kemu tokulu ye akighini likhi vecheo likhi no tolu nani. Ke ningu no homework shima sa keu ye. Ni kuhomi, aki akheta chesho ani. Atsa lakhi petsü timi akithe ghi ani ke, akchu asü lono iqi, eghi nana ishi nana punu keu kümtsü kha ye timi kheto nyepdi sho shivana. Timi hije ino ithu ke, zü ke, chusho ke, maya akighini küpüghü jeli kümtsü lo. Niu mission hipau ghono inkhu ana pa, khilemu fail shimo. Tokulo niu, Alhou no ni sasü chenke pi, amlo kije shilo pi, Alhou je shekhe ghi, nongu kümtsü lau itsa shekha shive, nongu kümtsü aki kiu tsü ghi Alhou shani. Shikimthi keu pesü ningu ghatau, pu keu phala ghatau shi akeu ino tito tsülani, eno paghola kükha no new pastor ni vukhu, paküma no ighono atsüpo no, ni kukuhomi no amlo kütsü shi, Alhou kümla shinke, kha kela no Alhou kümla shinke pe no khasü tsa keu lo, timi no tsa ghi pnam, ye, tipaqo kümtsü cheu mla venani ke, kem, küma no ighono akhoi kigheu shipu no saphe akeu hipau lo, kümau akhoi kigheu ithulu pu, niye ighono ni mla sakütü, tishi kümsü lani. Minute second lakhi küma gholo ilo, ghi kea dolo, niye tipau, akikili tipau ithulu pu ighono amlo kighi shi ani. Ni kukuhomi hije je hino, Alhou pulo lono Alhou vile ni kha ye. Alhou no hula mla keu panongu kükümsü mla kümtsü mla ve, peitha vesü nani ke, eno panoqo pelo no ghi tishi kutomo athi pithilu pe nani ke, ike, tighenguno akhoto shi, ni kukuhomiqo, Küma ghenguno itaghi akumta shi akighini shitsülo. Ninguno mena tsakeni lakhi tsakeu lo küma ye atsala jupuka tsüve ani. Aye khakümtsü, akükümsü pe ithana, tishena, saphe ani ke, tighenguno pukeu kümla lamla keu hipau ye mla le mla mo kena we, tighenguno küma kibo ena, küma khü ghenguno ghi tishi, ashaji pivitsü peni ke, Alhou pelo alo kütsü, anga ghatsü peni ke tishi, inikhutsü peni shi ani, niu ghadau no pivekeu, shikümto vetsükeu, pakma, khujukeu tsa likhi kumono, Alhou tsa kaghape keu shikümto va tsa kena, kümtsü ningu mlo lo khilveni, itehi ye, New Pastor Hukato pana ado pe itha kepu shi ani pani, akighini do hami ani pani, tighenguno ado pesü patsü pagani. Alhou she. Ado kivi tukulo ghenguno, alakü kipiliu shikimthi ani. Akighini lakhi, peithama saki ghenguno, ishi nongu zülo puthol veni. Yatsapiu no, pivekeu hutoi, thokha kümtsü ado agholoki, kiqilana, kithi acheni, ishi kehu. Hilehi, ngove masa kipu, eno taghi akthe, iloghi masa kipu, tipaqo kighini do, peithani keghono hile nongu zülo puthol veni. Alhou no, alo kütsü akighithi, ajuaje kivi pesü, kümghatsü keu lo, eno Alhou no kukeu lo, aghokulu shighi, Alhou je pipitsüni ke ipi püzü, akukuhou lo, aghinimi kümla lo, iloghuloi. Ampe hi Abdiu mla süsü ighi lukeu lo, ningu kümsü no thopi shiva, keu toighono Alhou no tsükeu, alokütsü akighithi tipaqo pesü Alhou jukuvu kümla pe pheva tsa kena. Ishi kehu. Ighono, akiqheu lono, shikimthi keu pesü, nikijeu, eno, tehi, akighini pesü mphi keghono, tehi ye aghinimi, sha phi kehu, aghinimi, Doctor K Vikato Chophi. Khetne kine no mkulono, Alhou kümla lo iloghi püzü, ti hipau qhilana, khetne kine no mku bidi ampe Abdiu lo nesü lo akilana, ado agholoki akikithi, Alhou küpüghü, timi küxü lo kiu acheni kena tipaqo hu, pa küxü lo ghi shikupulu ghi. Aphaghina pa ye, Yehemi aphaghina tilehi, akükala khü, pa shou ikughuve masa keu shive. Ipüzü pa ye ti aküka khutiva, akighini do tipaqo luva, ishi kehu, ti aghinimi kümla lono ye akulakhive masa keu shive kehu pano, akiye yesü keu kiqilana atsala hipau vecho, pa shou akighini petsüni shiani. Aghinimi kümla lo iloghi püzü, akukuhou mpi lo alakhu mpiu ghi ampe kini shipani, ike tiye khetne kine no mku kini lono, khetne kine no mku küthü ishi. Pano alakhu mpiu shikelo, alo kütsü, ighono akhu akighini Alhou ghungu lo kütsü khusü küpa püzü, akukuhou hipau kishi asha ghungu khülaghi lo, azü qeghi, küpülümi qo pulo naghi, aküpülü khülaghi lo, azü qeghi cheulu pe masa kena. Alo kümsü kümza kumo akemi. Pa akükümsü kivi tipaqo kümza kumo pesü ningu Alhou qemiqo sasü eno aghinimi, aghinilimi, mla kha kemiqo sasü akükümsü kivi tsüpüzü, akukuhou hipau aki vishi pau sakiphe kholono puthu phetsüke. Ighono shikimthi keu pesü nikijeu, eno ni sakipheu tsü ani. Shikimthi New Reverend pelono, amlo kiqi akukuhou no, ashepe pesü patsüni shiani kehu, New Reverend akheu akhiu pelono ghi, ashepe tipau pesü New sakipheu tsü penke shikimthi ani. Doctor, please. Ningu alo kivi shau kukutsüni. Oshikimthi Reverend. Kila shi putho tsa pen shani. Model sala. Ti asana ti kije püzü. Achuku kümtsü la ti aghinimi, aghinilimi, aghima sakeu ghi ningu alo kümsü tipaqo acheni. Ishi kehu ningu ighono akükümsü thakütsü ghi kile püzü. Akhu akighini sheno. Ishi Alhou khinji kelo timi lakhi ju kimchi loi. Keu pesü New Doctor Thella aghinimi kümla lo success shima sanani kela pi pujuke ghulo kila. Ighono taghi thai kemi pathelo iloghupüzü asa hozqo sheghi mla kila akivi kutomo mla lungkimi ishi lakhi phulupüzü pa khinji keghulo kila pano amen ishi tsükeu vecheono isina pa shoghi akighini pesüni kutuani kehu nisa kipeu Khetoshe Aomi oshikimthi nono ighi aghi ye hila azu ikughusü peni shiani. Pano ikughupu pakuma pu thokela ajughi kimihi nenge nongu julepi. Ashajighi kachi khochile sila, kümagha we, alo shikimthi. Gholono, itaghi, jukivi, tina tunu muqo, tilakhi, achekihu digon na sakhal vesüpüzü, ti pana ta lakhi ti tomo vekihu, pathel laghi taghi, nisa kipheu, ino Holoto Y Yepthomi, papesü na ti jukivi tina tunu muqo lo beautification committee lo süksü shini shiani shikihu ighi aghi ye oshikimthi la azu ipeghi sülo. Ishi ve lo. Chengya. A ipe chengya na. Pa gholono itaghi. Ningu le thiani ke Lhothemi qo ye kümza kumo alaghi jeli lono Lhothemi, tuktsü hektsü masa keu lono aküpüghü akimchi pakütakeu pakütakeu kutomo shi acheni. Ishikehu panongu ye itihe ti tiqheli na media tiqheli shiva. Puthokha update shikile aghi masa keu vecheono official photographer ti Lhothemi phala. Panongu no kiu kiu activities sep namu pa vecheono official shighi ti ajutho khokeu tipau aghi masa keu vecheono Nithiküzü Bepeto N Yeptho. Pa khinji kela pana amlo kiqi shi mla tsüni ke ipikeu kiqi lono isina pa shoghi akighini pesüni kutuani shikimthi athiküzü no ighi aghi ye azu ikughusü lo. Nithiküzü no ikuchekela itaghi ighono nimlo kiqi shighi ninguno tiqhelimi iqi phetsülo ipi Alhou vilo inikhu chekeu Alhou no ningu akukuhomi kighini kutomo khochile süsü ighiva. UPSC, NPSC, momo NSSB, hipaqo kukela kukela exams ili kümza kumani hamna state, hamna center ishi tipaqo acheni. Ishi ighono Alhou shikimthi itaghi ningu kighini khochile süghi. Nithiküzü Inahoto V Aomi. Shikimthi ighi aghi hila azu ikughusü peni. Pano ikuchekela ishi kitila pa collective tsüni shiani. Nithiküzü ye akithiu Vitoho Aomi nopu eno nisakpheliu Inoli Toshili Aomi itehi aghinili kümlala ani. Oshikimthi kutlaki aza ighi aghi ye o ala puthosülo. Akukuhomi shi oki pesü peni ke okhinjani. Ighono shikimthi iqavetsü. Nithiküzü ye Kohima Science College lono Bachelor of Science Statistics tilehino phikhilu püzü SSC CPO exam. Ti khetne kine no mukuk thula hiye central exam kine, central exam kecho. Khetne kine no mukuk thula theküzü sike ghula kila Alhou shikimthi pana püka pütsa keu gholo Alhou no pa ju kimchi lu tsüpüzü. Hiye timi asale jehina sünenge. Vacancy khetne kini küthü ghenguno timi asale no süpüzü ipighi chekeu qo kine, ike he kitila kumo kecho. Ikitile hi Alhou no pa ju kimchi tsüna, pana akhua kighini shi, apu aza no akhua kighini shi, akchai tino ina akuho no akhua kighini shi kehu toi, Alhou no pa kha qhetsüna iti hiye. Pa ye tipau lono ipeghi lono, Sub Inspector in Central Industrial Security Force, CISF, ipikeu tipau lo Sub Inspector post lo ipeghi lo ani ke ighono, amlo kiqi shighi tosha akivi pesü, Nithiküzü tsüani Alhou no. O sakphela kümgha keu shisüpeni. Panongu athazü pesü akukuhomi lau kilekthi tsüani, akümla lo nongu vini shiakeu eno mlau ni shiakeu ashila aghungu laghi lo Alhou no alokütsü angu agha pesü pa kümgha tsü no Alhou jukuvu kutomo pe phelupeni. Alhou tsa lakhi püsü tsü no nongu shou akukuhomi kümtsü no kükha no akighini betsükeu shini shiani. Rome yesü akedo 2 ajo 6 lo ishi pipani. Pütüta no mlapa aghi keu kiqi lono Alhou no ajume tsünani. Ike hiye akukuho lo ilo chosüpüzü mla keu vihu tsala likhi kumoe kemo ashaun la thokhala akivi Alhou kikimiye tipaqo vetha lono keu akivi mlani keno, Alhou no kükümgha asakhi tipau pesü, ajume tipau pesü nongu tsünikeu tsa pi ani kehu. Pükapütsa püzü chi, Alhou jukuvu ghenguno xülu mlaulu pinike nongu pungu athazü shikümtolo ani. Ashajula küsükini kha gha ye kimiye püzü Alhou sükümsa shi ighi utla ki khokni süpeni shiani. Akukuhomi, ningu kümtsü kükha no, ningu mlo ki qishighi. Akümla lo, Alhou qhi aji püzü akulo khivini shiakeu, eno akoto shi tadi, Doctor Vikato. Aküka lakhi püsü, aphaghana lo chi kauni kuto akeu lo, Alhou pulo lono, kalono, kükümgha shilupeni keghono shi, paghono ghi ini kutsülo. Eno mlauni kuto akeu ashilo aghungu lo, Alhou pulano apalo küsüpa kakumto ngo agha pesü pa kümgha tsana. Tishi Alhou jaje, abolomi, akukuhou, eno akhoto shighi, ni Sümi Nagami jaje shilupeni keghono, tishi ningu, aqo shipano ghono akighini shi tsüni, kutla ki ningu alo puthoveo, Alhou sükümsa shighi. Ningu aqo shi akighini shino ighono amen shini. Alhou she, Alhou she, Alhou she. Ampeu aki kihu sükümsa uke, otsani. Timi lakhi küxü lo, o kikimiye puju shijulu vekemi pelono, shipeni shiakeu ye akhoto ye, o sükümsa, eno o pulo küxü, eno o jukuvu küxü kümla, mlalupeni keu ke. Ahole, kakulono ithulu keu ye Alhou no pulo süpa keu kümsü, akimji aghi pulo sü cheni shipi pike. Pano pungu athazü no, Alhou no pano küxü lo pano kimiye keu tipau miche lono, Alhou no pichesü keu, Alhou no aghini pulu keu kümla tipaqo hu, mlani ke eno mlasü ighi ke, oshikimi thani. Doctor Vikato Chophi. Alhou no akitha lo kütsa ajaje kivi kijemi kushimla khila iqa kelana. Heni khemi kumo kepi kümsümo püzü hiya Alhou kümla ke ipi akighiche shi kümsü lono. Akho kighe shi püzü. Azükini shi akhti küxü shighi. Pau sakphe kholono. Akukuhou hipau lo thukupu kümla kutomo mlasü luke Ampeu oshikimi thani. Adaghulo ki kikiti kiqilano Ampeu Jisü. Itaghi nono amokho kithe pesü pa kümgha tsana pa ye tehi. Aküka lakhi, aküka makho tipau pukheluvai. Olono ighikelo kütsü kighithi ngwagha sana Alhou sükümsa shighi. Alhou no kiu mlapeni shiani kea, ipikeu no Ampeu pa khü kimji shilupelo. Ina küka makho ipo pepo akela kumlhou amighiu achime asamiu. Achipiu ghenguno puthomlana akimi saphuni ke. Aphaghana lo, akikili kithe akivi, kükha kulu, kutbo kulu, ashila aghungu lo, shikumdo kileni ke, ipikeu tino pa kimji shilo no mla olukeu lo, kutomo khüla mgha keu shilo, eno pa küxü lo mgha lupeni. Nono pau sakphe lo kümgha tsülo bo oshikimi thani. Ni sakpeu, kheto she, eno ni tigüzü bebeto, eno Ampeu Jisü akiviu ni tigüzü holoto. Pano küthü athazü no akukuhou lo chosüpüzü apha jeli kütü tala mlauni kuto ani kehu. Atsala hipau vecheo no, itaghi nimlo kiqi shighi, Alhou pelono ngwagha kithe pesü panongu shobesü peni, azükini akhti küxü. Panongu lolo shepchik thetsüno. Alhou no tsa kilo no ado kivi hipau. Ni Alhou jukuvu shini ke pipüzü pichetsü keu tipaqo kümtsü azükini shi ajukuvu shighi mlalu keu lo. Akukuhou hipau lo kutomo ola shitsülu pelo. Eno tishikelo tai panongu küxü kibo lo ghi Alhou no kupukuno shi panongu kümgha tsüpeni. Ashaji kivi pesü panongu kümgha tsüpeni ke shikimi thani. Ni tigüzü ina hoto. Ampeu akukuhou no. O Ampeu Jisü tiqhelimi kivi sakphemi ajaje shighi ipeghi lupelo ipi ini khua keu nono. Ni pila nighi ni kighi ni khathi hipau khochulu peke oshikimi thani. Ajaje kivi pesü nono pakütsü khokhotsü ke. Aza kighini Ampeu nono panhizü isütsü ke oshikimi thani. Alhou, hiye hukuthu shaphi. Nono axukupushi pesü pa kümgha tsa, ashaji kivi pesü pa kümgha tsa, no pano khile khile cheo pinamo. Hinguni degha akuchukhu lo khülo. Nono pa khakhetsü no. Pano khile khile cheo pinamo. Alhou kümsü namo Alhou phemo püzü. Alhou mikucho alolo pigheno. mlalu ithalu keu lo Alhou no itaghi pa kha khekithe tsüpeni eno pa vecheo no Sümi eno ni Nagami juaje shilu kepu shighi nono pa kümgha tsüpeni keghono ni kighini pesü pa shou pesü ani. Isina, pano pungu athazü shou. Alhou nono panongu kümgha tsü, panongu tuchomjo tsü, ashaung lo sakphela khilo, iqapüzü mlauni kutoa keu lo. Nono ngagha kithe pesü panongu kümgha tsü kithepeni no, panongu lakhiche tsü, panongu saphe tsüpeni keghono. Nimlo kikhi shighi, akukuho kighini pesü panongu shou pesü ghi, Jisü jelo no ini khuani. Amen. Alhou no kümtsü kümgha tsüpeni. Hi kümtsü Alhou jukuvupu ghenguno ke Alhou pelo nongu kümtsü shou kümgha tsa peni eno new pastor no angagha lono pe thavetsükülo Alhou no oshou o sakiphela mgha lupkiu shilpeni. Itehi ye akümla gho khalveni ke deacon ushers qo pala ighena khaküsülvesü peni ke shikimthi ani. Ashakhala ye ino nivukhu vijimo akheu pana akighini shisü nani ikemu itehi khakütsa akeghola kila pana ado hampe ithani pankeghono tishi khakütsa akeghola no itaghi ado pesü niu akheu tsüve ani. Shikimthi ti hi akukuho lo isina mission envelope kije tsükeu lo tili ti alekhe alekhe shi yepkupe pani. O ti ningu akukuho lo mlakha kemighi tili hi tipau kiqi lono khasü tsükeu ani, ike hipau tsaqi hini tsüpüzü ikhai pekela. Hule akulaghi lo envelope pikhe pesü aphoshi tiampe lakhiu khipe pangna nishikeu tipau kiqi no ikhilu tsüpeni shiani. Ti akhila 1510 epikeu ti commitment shikeqo ankeu ti tipaqo envelope 12 pikhe pepa tsani. Ampelo ti ije hitsüni epikeu ghi ani shikeu shaghi pnamqe ti envelope tipau kiqi lono akipkhe luetsüpeni shiani. Khamiye lifetime akha kupuju lo sütsüni epikeqo ghi ani, ishikeu ti tipaqo shaghi pnamu ti akipkhe tishi tipau kiqi no ikhilu vetsüpeni ke, ti hi kohosü ipeke ghulo kile tiu li kutomo pepa tsü nangeu ti hipaqo ye ti akhoto no ti mission partners qo. Mission partners ti kütsü kime püzü ti mission partner qo, shukiphe shipe pa akeqo, akhilo, ampelo, eno akha kupuju lo tsüni pe akeqo pelo, shikimthi ti khasü ipeke lo nongu pelo, envelope tipau ikhilu vetsüpeni ke, nongu lau shikimthi ani. Ipüzü ampe akütsüghou lono ningu ti mission vephelu ani. Ino ighi mphizü no kaptsa shapikeu sütsa chulu akimqe ti ino ighi keu tsa peni. Ike ino akukuho hipau lo ighi püzü hi ampe akütsüghou shi akelo no mission huthunukeu küpüghü shilu ani. Ningu ye chosüsü ye kititi ighi ani. Kemu kümsa keu toi tipaqo vephemla keu isina ye ti ningu akimchi shighi mission field kha khini epi lo to shilu keu ti ide chile o ti hukuthu lo ningu kishighi lu keno ti tipaqo pasüghi kititi pesü ishi ti new media convener ino Abeto Shuhe, eno pau team qo no alokhe kuphu tsüpu ti PowerPoint kitila mla pepa ani shikeu, shikimthi panongu pulo ti new media convener pulo no ti PowerPoint mla pepa keu tipau piye vetsüpeni shiani. Shikimthi ti hi stage light ye pinhe vetsüpeni ke nongu shikimthi ani ti PowerPoint piye luve peni. Alhou she, Sümi Baptist Akukho Purana Bazar lo küpülümiqo, Alhou tsa hipau tsakü inilo, bukeu kümla ye, Nipiu Jisü no aza tsükeu gholo, akiqheu eno akijeu ke, The Great Commission, Matthew 28:18 no 20 lo, aza kütsü akijeu hipau ningu tsükeu ye, ayeghi kha kümtsü lo lo, eno Jisü ye ghakulu ke ipikeu tsa kiviu pesü, timi jeli kümtsü vilo pukula lo pike, eno ghono ningu no, pukeu kümla lo uni keno, pano aighi shekha kutolo, ningu sasü, eno ningu ghono anani pivai, tighenguno, küpülümiqo, ningu ye lipi momu msegha kipu kahai. Atughu Peter 1, 10-12 lo, hitoi yepe püani, ahinemi, ghakulupu eno atsa kiviu, hipu veghulo ye, khaghi tungkupumi no, phukdejo no, tsaküi, küpasüve keu tsake. Eno tukhou shi achekeu pepe veve, eno tiye ithei atsa kiviu kükütsümi no, nomu lau ashishive keu tsapeke. Aghumu kimthe vecheo kungugha lono pukeu kiki kungumi ghi tipaqo vihu ikhichi khi khelo achikelo. Tihuke, akukuhomi küpülümi kivimiqo, Alhou tsa hipau qo lo kümsü kujukelo, atsa kiviu eno pukeu kümla hipau ye kungumi ghi khelo eno mlani shi khi achekeu keno we. Tighenguno, ningu aküpülü, akighini eno Alhou mu kimthe küka lono, khasü kümtsa, pulo kümtsa, eno cheu kümtsa no, pukeu kümla hipau vecheo, Alhou jukuhupu shitsüni nolo, Alhou she. Ninguqo ye alakhi lono JCB no alaghi mla pu minute 40 khala vekhape thipa dokhu pheapu. Akushu kuli thena tihi shini. Tipa dolono. Iwo khokumu no chükha yu ono tipa do pive nhave pu. Pano qono ti thena khope sana ti. Mchencho. Ulo ngakno. He kiu ta kije chenge. Kuo ba he. Ize. Ano kije chano kuo. Amzina tsage ti chue ma sawana la. 13 kilometre आगे में भी है, राय होटल। अच्छा। गोडक। ये। तो गोडक में फिर Azbo. नहीं मिलेगा बोल रहा था। Dapuru jelo azbo achipshimove. Dampuru jelo azbo achipshimove bzü. Ikesü ningu khanda tsüni ghüzü zero lo wacha. Ike ailakhi akini alno tono nye bangeti. Alala nishi pastor lakhi no alikushi sketi. Woti ampagha no chuni shalacho. Tini konko hiwe. Ajui thunala ti chakaicho. Ninguqo ye Hong Village lo ngo angu panongu festival kije pakhilo chiniwe. Ike ye Robin Hibu ti Delhi la kije mlakhi apu gho no notice mkupa chekeu. Tipau na gam phushaniwe. O ti apatani qo ke, apatani qo ye panongu ki dolo gap khichemo kena. Kuishiwe. Aki suru lakhi no lakhi sasü ki chepile. Oi, taghi. Ishiwe. Kiche, kiche, kiche we isha, kishiwe ngena we. Akisürüm dolo kisüghüla pala. Kütsü kime keu tipau, kime bai. Tipaqo ye Bagdogra lo akhati ye ange de. Kümtsü pütü shemzü lo kavani. New mission convener na da shopani. Chairman Narkuk Sancho. Pasüna akhati kibe zani. Lesüve ke tina je khato shena kibe tan pian. Cho. Mission field ye Shimla va kemu Tista bo ke lakha pe kuno khe bonum ti akhaishi aghupile kakha pe ghi pe kuti roshnisha ni. Ighono media qo shikimthi aloshi ithulumo de. Alhou she. Alhou pelo lidi shiakeu lo kümgha tsüpeni akighini la juakeu. Dear Naga Restaurant Delhi. Delhi lono kümla gho tsüpuani ningu akighini shisükepu shini. Aki shilukeu ghenguno shikimthi keu kümla gho Alhou tsani from Jorapukhuri. Ampeu Alhou no aküsü lono iküsü shipivetsü keu ghenguno akuko kighini la juani. Otoka ke Yepthomi High School Colony. Anga kini kali shohe, apu lokshe shohe. Ampe lakhi tolukeu lo shikimthi keu kümla gho mlani eno akighini la jushani Jorapukhuri. Gari kithe khulukeu lo sükusho la juani NL01 C 9980. Shikimthi kümla gho awo julukeu lo akümla gho Alhou tsani New Colony. Akümla gho jili kiu ithulu keno hipaqo ghenguno kümtsü gholo aküpülüvejo pishikho kümtsani eno salakhi kini Alhou shikimthi veni. Akimthe, akimthe, ajiküva ajikipino chitoi akeu ni pukungha laka au. Alhou kepini no kihu ikhilu eno mla chekeu lhou. Atsüqhola ighi shou no mla kepu. Thime kütau kaha ke, olikhi ke. Olikhi no ni kümla ikhilu küzü. Olikhi no ni kighini pesü lakuju shiacheni. Eno ola olikhi no ni küpükhu, niu lakuju kümtsü pesü ighacheni. Akughushu lhou, oshikimthe. O Ampeu khashi 2024 hipau lo, Nono akümza pumla tsüna, pu keu kümla ghenguno. Takakhani hipau ikhi pepesü, o kümla nono pichetsü keu akukuhou eno küpülümi mqolo, tipau pe pheni keu lo. Akukuhou lo mla kha kemi, lau azü nathaghi aküpüghü shikela, akichikhe, Ampeu. Nono timi kükümsü mlo opulo kümla kütha shikeghulo kila pütsa vetsü chekeu ye akümza puke. O Ampeu Jisü, la kutomo khaphelu peke o shikimthi. Tinguna launi taghi akukuhomi, isina, pulo pini shipüzü khijei, o kilo jupkupza küpülü vecheo nono kümgha tsükeu hipaqo pesü, o kümla püsajela khasüve tsakena, Ampeu Jisü. Kunono, nono, panongu kümgha shilesülo. O kungugha la shi khakhipüzü pofu shi, panongu kiche, panongu luche, panongu lhidi, panongu service. Eno panongu küxü kive po qelaghi kümsü lo, phukholu, pekholu, ithakholu, mla küghasü lukeu shisülo. Ampeu Jisü. Ampe hipau lo loto shighi, akukuhou, pu keu luche, khakhipüzü, cheune kuta keu lo khasü tsükulumi, kije kitila nono kümgha tsükeu khemlo no pesü, kutupo kulo juvetsü kemi kümtsü küxü lo, Ampeu kungugha lhou no, ni küxü kükau Ampeu lhou no, pu keu kümla shipenke aza ni tsükeu lhou no, kupuku no shi kümgha tsüpenke o shikimthe. Tinguna launo. Nono kümgha tsükeu chighi saje. Tsütsü tsawo jeli, akiche aluche, momu keu kena, alaghi jeli nono phukholu pekholu kepu kümgha tsüna, pano meghi jeli kutolu keu, maye timi küxü ghenguno, apun tsala tolu keu ghenguno, akümla gho jeli khije pesü ogi züla süghiva kena. O Ampeu shikimthi, nono ikhilu tsüna, kümgha tsüpeni, axükushu pesü tsa penge tighi o shikimthi ani. Piphe kulu piphe kümla kümla gho jeli kutomo pesü hili, akimthe khache kighila khevai. O Ampeu, nono hipaqo ikhilu tsüpüzü, küpülümi omlave kemi kümtsü nono, küghüsüna kümgha chile tsa peni. O Ampeu Jisü keu ana, chime chighi vekeu momu keu ala pulo pini anamu, shimla vekeu, mlamla vekeu aghi kithi namu, nono pa küxü lo, li küxü lo, kupuku no shi kümgha tsüpüzü, akiniu, aküthü ye, shelo ghi lo ne taghi, kupuku no shi panongu ghi pesü, o tsülu, omlalu kepu shighi nono alaghi, khakhis penke, o shikimthi ani. Nilo ki visha Ampeu Jisü, akümla gho jeli khije pesü, ogi züla kheve tsake nono ikhilu tsüna kümgha tsüpenke, apu, ana ngu kimthe o lau khinjuni khwani. Amen. Anga ghala no inikhu beve sikeu lo, Ampeu Alhou pelo, pau sakhi phela kümgha tsa pini. Itihi ye, akimchi le, pu keu pha eno tipau gholo, ishi ashekhau service team iqho keqo, tishi ningu aqo shikhapna Alhou je shipiline shani, akishele phene shani. Akishele vecheo no Ampeu shipilive keu lo, kümtsü lo Alhou no kümgha tsa peni, eno akhoto shi apu hito khüla Alhou no pa kümgha tsa no ishi Alhou je pipi tsa peni ke pi kükümgha tsa hipau kugha pesü palau pilani. Itehi kuchou yesüpini Inoli Ili H Yeptho, pu keu pha ado pesü li tsani. Apostle mi 16, ajo 8 toku 10. Ikehu pamano Mysia kathasü Troas lo iqive. Kijili lakhi kungunhetsü Paul lau ipeghi. Macedonia mi lakhi puthogho agheno pa qhinju. Macedonia lo igheno ni kuphutsülo. Kughou Paul no kungunhetsü hipau ithulu keno tipau mütsa ningu ye Macedonia lo unie kuto. Kughengu hiye atsa kiviu pesü panongu lo pipeni ye Alhou no ningu kuani kepi ithive. Alhou tsa hipau pesü no iloghi kemi kümtsü kümatsülani shikimthi. Inoli no Alhou tsa mütsümishei phisüvetsü keu lo, Alhou no Inoli khüla kümghatsü eno pakibo lo kümghatsü apeni. Itehi ye ningu no khekhula shi ake toi Alhou tsa tipau chiline shi ani ike atsa to ighi no ni kuphu lo Apostle akhe 16 ajo 8 lono 10 hi toi atsa piu Reverend Doctor ZK Rochil Akhiu Akichiu, pa vecheo no Alhou tsa süghine kutani ike, ni kheu ye, pitive keu ke, shunaghi akivi keu alhoksa keno, shipsa ve cheni kemu piti ju cheni pe, pana piti kimthe ve pu ningu gholo isüna Alhou tsa akivi shi saghine shi ani, tighenguno ningu qo pelo no ghi, ighono mine khishi, pana keu pikeno, hiye kithigha lono ighi pu, ningu vilo kütsü anke, ningu vilo pi anke, pi chiltsü peni shi ani, ado akiviu kugha pesü, niu Akhiu Akichiu tsa ani. Akishena akikihu, sükümsa pesü, ningu Ampeu ningu Lhou tsülü phagani. Thogha khani ayeghi akopit lono Alhou ye alo ipi shemla keu lo ningu ghi phalpe keu Alhou shikimthi. Tsalhepo ye puwa keu thogha khani ikehu kümtsü no puwa keu lo kümtsü khakpu kohe lo ghangi pi pulani. Aküpü kümlamqo no ivilo Alhou shebe shizülo pi pikeu hole shi ikhilu ani. Isüna ningu zato ye igheno ni kuphu tsülo ipi Apostle mi ake 16 ajo 8 lono 10 süpani. Kimte pisi dono amtau no tipau buna ngini. Ike ti yo ta khila pisu va gela bina sa yu. Atsa to ye igheno ni kuphu tsülo. Ni. Kimini ho kuto di pine shama keu. Amtau no sasi lo na ighono no. Khila itsenga pikilo pino kola adaghi shi khinju bani. 1917 wani. Ike thogha khani puwa keu thogha khani li ado khone kuho paye puwa keu shulo humoena. Kimo ngo kughuzu za kughuzu pala. Ado kushu nani na. E pa kani ta ashpina khata vene pa kechui. Keu di mtha pa akti sukha tivena sa keu. Chi khakhi ho, chi tsini wange, kaptsa pa do chipeno futhaveni, akin shiveni. Ichi imli imlo ikümsü kümtsü nono piti kümtsü vetsü. Nono imtulu vetsü. Hili atsa pe akinna mzama le ikiqive püzü timiqo ye aptsop ngovena sake. Iktokumo ikimqe hono ihu ghalo ke. Ino khunju ani Ampeu no ina hono aghi keu lho kehu. Kimiye püzü imtulu vetsü püzü ina keu pine pi kümsüpsü ighi ani kena. Kübang mono mtsümshe keu pilpüzü, ni kuhomqo pulono puwa keu kümla la alo kümsü alo pekhol penike. No ningu kümtsü pütsa tsa hung kimthe ne gana ningu kümtsü chikighi vesü lo pi. Jisü jila na kükümto khulve ani. Amen. Hoshia. Kuchou yesü Apostle mi ake 16 ajo 8 lono 10. Ningu no mtsümshe phisüva. Kimi itu ino pingile ni ajo 6 lono sakonani. Ake 16 ajo 6 lono sasi konani pi tipau piveani. Puwa keu kümla hipau ye. Kushu kubenga. Atsa hipau ye khilano ipeghi, kughenguno ipeghi, khuno ghenguno ipeghi kena. Bible la ideology ke. Ikela ipegula ke kütha ajo 14 la. Ampeu Alhou no. Ninke ishi. Ke 13 la. Masana timiqo no Alhou no puwa ni pelo oje khu kya pelo ni kishilip ne. Ipela ajo 14 la. Timi ninju pa ninke pelo opuwa ni pelo. Ipegulumku ajo 2 la taga Alhou no pi. Niye nongu Ampeu nongu Lhou. Puwa keu tüghakhani hipau tsa küpütsa nge ghono, igheno ni kuphulo pütsa hipau lo iloghi nge ghono no, Bible bo khala ideology la, puwa keu kümla hipau ye niye nike pu tilano hutkeno oi. Niye nongu Ampeu nongu Lhou pu tilano chengeno oi. Kughengu, niye nike pu ye, kikimiye no pofu. Timi ghenguno alo kümsü, ni pulhosü, ni kümghatsü, ni pelo khani pe. Ikehu. Timiqo pulono, akhine lono, kha peni shimoke. Akhine no kha dapesü, ghosüpe ani shimoke. Pamlo ghono alo kuno gave keu, panula kya keu gapesü, akighipi agopu, po gapesü, hipa ghi la pupu, Alhou missionary atughu ye sikecho. Pana ighi püzü, akichikhi pu akümza pu kümla kunapshe. Ampe shighi ngopu ampe küthü pu keu kümla pa shipüzü cross lono thena khile thogine. Thena kunga lo kecho. Ikehu, Jona züghiva ke 3 ajo 16 lo. Alhou ye ayeghi lemi ishi kime, ikehu, panla kya keu pesü tsüve. Kuno pa pulingena khalunani, ipi Jona züghiva ake 3 ajo 16 lo. Ipane. Atsa hipau, Kristo no cross la imepüzü, pana aghi lekupüzü, khile thogano, thivepu gholok thungono khile thogopüzü. Pana kungha le kungkezü shipe, Apostle mi ake 1 ajo 8 la. Kughou no aghungu kimthe ghingena, nongu lo ghingena, nongu aka thunani, nongu no Jerusalem, Judea no Samaria khakümtsü lo upu ishipe nani. Ipi atsa tipau gapesü küpülümiqo vilo pipesü. Ajo 9 lo ye, paye khünküthü sasü ikuve. Ikela ajo 10 lo timiqo ye, abhang pe ai akichikhi vai. Ikela chi khakila, kungum kini aphi kimiye upu. O Galili miqo, nongu nekta nongu veke do pai ta ighina inke. Ike tihi tsavi peyela, niye nike pikeu tipau lono hu thupüzü, pano yesü pupu pana thena khile thupüzü kungha lo kuva. Ighono akutoni ighena ningu sanani. Ikehu tamono mla ama sai, bichi vetholani. Hili hi kuchou selo jukela, Matha züghiva ke 28, ajo 19 lo, Ampeu sine shipe. Pana ishi be, ono, timi kümtsü ipa pemi kugholho tsülo, apuchoku, anuchoku, aghungu kimthe choku pu. 29 Baptist tipau tsülo. Ishi tipe. Eno ajo 20 lo ye, ni alo kuthu no ghola nani ayeghi shekha kutolo ishi tipe. Ita Mark 16 ajo 15 lo, ulo, akha kümtsü lo ulo. Hile ajo 15 lo, akha kümtsü lo ubzü atsa kivu kütsü lo, eno lhokhi kümtsü lo pilo, ishi tipe. Hiye xile tighi pu kungugha le kungukesü la. Matthew ngo Mark kümano ye babani. Kemu Luke ngo Johan kümano ye cross le da bu xile tono kungugha le kungukesü patsal kibani. Kima tsa kivi, Matthew tsa kivi, eno Mark tsa kivi kümano no, isina mlaghi lo, inighi na inke, inighi püzü vüsa vilim chinke, ipi bema kho khive tsana ikuve. Iba ghungu kimthei ghana agno nga ketne ivegege. Akopemi pana chi kha eno küpülümi pana khapu akhena mkuye. Kughulo kilo na ghungu kimthei pa pu tsüna nge pi kelo ghi panongu inkhwai. Ike tiye. Ampeu Alhou no phikhipa keu apostle make 1 ajo 15 lo pana akhena mkuna mlo lakhi chipüzü tamono inkhwai. Ikelo atsa lho apungu Pentecost. Atsa lho apungu, de Greek tsa. Aghungu kimthe akichikhi lono. Igha timiqo no inikhu akele ghe. Apostle make 2 ajo 1 no jo akela. Lehi, shi kutomo ighipütsü kuhai. Ikemu aghungu kimthe no panongu ghole kele ye pütü aza tsano toi chiloi. Ipu cheno aghungu kimthe kümla. Hipa ighila, hipa tiqhelila, aghungu kimthe no mlo ingi bo khakhipe kishe. Ikela apostle mi ake 2 lehi shuju kela ajo 41 lo jukela. Peter no aghungu kimthe kükala no kütsü kela timi khathune küthü. Isiye Alhou pa xile tuvaino kungalo kuvapi, mütsümshe pulkemi khathune küthü Peter kütsüla. Tigha apostle make 4 ajo 4 la Peter kütsüla timi khathune pungu. Khristala ghe. Tishena Mediterranean luza kha kümtsüla atsa kivi vek phawa. Ti aghungu kimthe kala no mla tuvekecho. Isi khopeu Thomas. Paye AD 52 lono Kerala lo ighipüzü akuho tsüni khakhi. Akhu küpümono Hindu miqo mo khüpümo püzü paye Alhou tsa kütsü ke Mylapore lono akütsü mchevetsü. Ikemu paye khakulu qhelo. Pashela timi lakhi alopen, yu pa Persian yeghi lono, Middle East lo Persian yeghi lono alopen no, 635 AD lono China lo we. Ite de yeghi kulu, ai kulu, kung kulu, am pa amu. 635 AD de. Mane, khurushi shono mu wamtha. Momo hi sayeshi, camel. Tipau lono wamtha. Ke Middle East lono China lo keu ye. Te keu to kushok tsika. Akhi kini mol vamtha. Ike alopen no. Isi ye Alhou xile thukhu kungugha lo kuva. Ighinani. Pana mütsümshe ithike. Paye 635 lono China lo upu Alhou tsa pe. Ishi China lo isipulu kemi million 65 ani. Million 1 lo lakh 10 ani ne. Ike ti million 65 de lakh 1 lo nong no ti. Ongkho kivim na shulve. 635 lono keu doi ke cheghi me shishi Middle East lono China lo püzü Alhou tsa kivi pi. Ishi China lo chighi pu shi küpülümiqo ikuani. Million 65. Alhou kümla tishi aghungu kimthe kave chono ikowe. Muslim yeghi lo, lothem kümtsa püno Alhou cho khu kea, isighili thin shiani, ipikemi kümtsa shiani. Akhuk ju, ikemu Iran lo, pana chini angava. Upu apaza lhotem kümtsü na, Jisü Khristo, hekhi, pithivi ana msampu, Jisü Khristo, na Alhou cho ipi, pulu thepsü, Tehran lo, akho ighono akümto shi ani. Ijisü na. Nilau ighilo ipi Macedonia lo ighile pu tipau tsahu. Aghungu kimthe na Paul lo kunguni hatsü pue pu Tipau huni hiti, Alhou mtha kemu kono, kuchou lo hitinge ono, aye khaye polo, mzthe agyo lo, Alhou kümla kümla shi ikuani. Timi lakhi Fred Bussing, ipikeu ti Africa la. Fred Bussing tipau no, pastor na pavila, paya Muslim ke. No Jisü Khristo ghili ithani ma, chiluni shani ma bu Bible lakhi patske, kela hepe gulvetse. Khristo ye Alhou nu kumo ye, pake na chumi ke tono kumu kumo. Hepikeu, ipu pana chini kaku Quran, Allah ti kino kuchou. Alokhe sitha ga ke. Ikela ye, pastor na, African pastor na bavle shipe. No Quran na alo pa no Quran akekütsü ajo lhobdi pungno no lhobung pungno tle phiju phiju ma. Akekütsü ajo lhobdi pungno no lhobung pungdo lo phiju phiju ma. Kela phiju ma ye. Ishema ye no Quran na she babane. Isu Kristo ipena pa ye Arabic tsa no Kalimutullah. Ike tiye Alhou tsa. Akiniu no Ahimokuli, epa tiye Alhou ghungu. Akithu no Isa Masih, Isu Khristo ipi. No Quran, akiye küthü ajo lhobdi pungno lhobung pungdo le panke, no pu phijulo shtibe. Ipu tano no Quran la phikbe ono paye, kithimi khupthu be keu, le pa tsai sina. No Quran la Muhammad uktubdil ke pani, ike mi sikle uthum kupung ya pani. Ike Quran na kucho pa no akilo, biza amlas ki phijulo shtibe. Ikela, atugla Isu Khristo thagha akeu, Fred Bussing, pana thoghu ye, pastor phusi ghibzü, ini tiba. Ina mthama pa kethori ini tiba, ise kuchu. Quran le pa ingela, Muhammad na Quran ye ke pa ye, pa ye uthum khanna. Kime sikle uthum kupungna. Mary hepan, Mary akhne kithi khamuku toti me hepan na, Quran la Mary akhna tsilo ke hepan na. Ipu lena, Fred Bussing, Christian shipe shipe Africa le kono akütsü tom shana. Atküzü mi achelimi, puwa keu hipau ye la. Pimo kele kishipi thinga. Ena buzu Bihar la Muslim doctor na ilomi phikeu bona paghili na nokho bele pe. Nina pibüzü se khukena pimo kele khila ma shilun jama. Ike kuchue sila. Roma ke 10, ajo 14 la. Ena 15 la shi, eba ni boi. Ima ye panongu ye kishina. Panongu pulu chema keu lau. Kuphi peni ye unika. Eno panongu ye kishino pa ghili khilemu chilumpi keghi puluni kea. Khuana no asho shimo kelo ye kishino panongu ye chiluni kea. Asapemi puno, puma kelo ye kishino panongu ye asho shiluni kea. Tiye ishi ye pa keu toi. Atsa kiviu shashu chekemi pukhu ye keu toi juvekela. Nikomqo, puwa keu kümle hipau ye, ni nike pu tipau no, pu keu kümle hipau ye Pablo keu cho. Pa mbiu Jisü na, ini ghi kine, ike nongu tamana shashu aghine. Paha vekeu ghungu phuso hekütsa ghine. Ipi ambiu sina piche bevena ikuike. Nikomqo, 19 bile na nisime Christian shilwe. Ampe akhena mkushani. Ni kukuhou. Ni kukuhou ye ampe 19 shani. Golden Jubilee shinga ampe chi khakheli khiva. Kema mission field kha kumo. Lhota che pungno na koi bot ke ne da akutolo, Bible school headmaster shani. Pa koi ba khakheli ni ya ku. Ampe 19 shani. Kema new mission field kilani. Kana shi. Simna mission puke gilni ya. Kuzuno qovle va. Kuno shaya, kuno shagala pi va. Pupu kumo ningu Pascha vigir neno qovilo vage ishi. Te pimoveni ikemu. Sümi 1618 khala. Akini aka tulesü crore tulesü va. Kema Sümi mission field kile anja. Kahagini. Hile kitila mla pu ta uve. Hile kitila mla pu uve shikeu thonai. Atsa shikeu kahagini. Ighena ni kupulo kuza pinge ono abo khale delo mukele ye amzü pogho pesü. Küpütsa mlage ono ne hili lo anyene. Ike Sümiu mission field kile anja. Lhapdi kinlana Kihoto Zhimomi, evangelist Kihoto Zhimomi. Pana Yechumi yeghile ghipüzü Alhou tsa kiu pe. Eke pipu ti ampe kusho humono, usimo veke ti, timi shena, tipana shaye pi pitsümoni. Kong ningu no hu yep dangile la. Mega shobana nge. Ike ubana shena tsikhulvene. Ikela ina shamtila kela ya Reverend Hopong kiu ngo, Reverend Tom Gam kumana sim zak vishi tike. Pap khuna ayegene. Cheche shak shakinna. Evangelist Reverend Kihoto Zhimomi ne pa lo tani vlepke. No no ko have ke kete. Timna khalvana hiwa. Besi tsone vlepena. Ikya lo shikimthi, Yeshu mko shikimthi ani. Reverend Kihoto Zhimomi na. Lhapdi kinlana Alhou tsa, pana vle besi kiu, kümsüma tsümo bzü. Shamator town kholo, Shamator do pana district shivage. Iyo koro piu na gam Luzala, Kihoto Theology College phakhan. Ikene BSI la gelo, otkin Bible khabo library la süza. Ti nje khpas ke. Tino tla kaha. Alo shikimthe, alo no ipshoki, pakümla shepeni ipshoki sheke. Niti lono Reverend Aluvi ipshoki nono Upper Assam la tangsa molom lanki Aluvi kubu chene pi akwa kile psi cheke. Ike ipshoki no Goalpara lo psi, Alhou kümla tla shikip shakeu, alo no pakche peke. Pana khokhana ken shipu kotha kuti kape. Mission center shipüzü. Chighizü nimbelana, khaduna kina chighizü nana ampe mukubung Silver Jubilee. Eno ubudu bo khakhige. Alo shikimthi, URF Dimapur la akeu kono, te Goalpara mission, te sasu chengina ampe shigin shanwe. Alo shimlani. Kakha kulu khakhive tsa. Eno Assam Baptist Convention la kihesüva. Ike hi mission pu akeu. Hipau tsali gholo amlo mthone. Aghungu kimithe. Aghungu kimithe na kiche züpu mlanani. Simpi sakto mo povane. Ikemu nna atsashi pu akeu pu kahai. Haggai ke lakhi azo tsolo ye pa keu ye. Bible ti hi aktholo kumane. Hile pa keu ye lhote mekle va tholon jemo. Kima qaulo ye. Nongu no akhekhelu kima qhepesü zhola bo kighipela sive ipi bani. Hile ye. Hile ye te. Aktholo ye pa keu ye. Sükhu. Iban cho. Ike te lhote me dekla. Azo tsolo. Sükhu. Küxülo sive cheni, iba keu te. Sükhu ba keu zhola bo ba ngena. Kima khelim ko vethamnane. Ike hu te sim Bible azum la keu le ye. Zhola bo kighipe, iba nge te tiune. Kümtsüne vethamnane chencho. Ike Haggai ke lakhi azo tsolo. Nongu no qhelu kima qhepesü zhola bo kighipela sive. Simpi sakto ngo pova kemo new mission field atsa shikeu kaha keu ye, ningu adou lono. Hekima tomo pukai ghimana, kisa kaha ke. Ye Ampeu Jisü na Peter vile keu ka. Matha tsüva ke chighi tsügha zo chighi tokulo, Jisü na Peter vile, ina atsü tsapiu tsüni. Hipau ghi nono khaipe pa kungala khavini. Hipau ghi nono khakhe pa kungala khaghini pi. Pa khe je akhua ye pa ngeno sho. Thoka kümtsü akhua ye ange. Ike Ampeu Jisü na Peter vile pi ye, ina atsü tsapiu tsüni pu nono khaipe pa kungala khavini, nono khakhe pa kungala khaghini pi la. Akhua ye kucho gele na mla keu pa nge sho. Ike ningu ye mla achenge mla. Kisa kahai. Te kughengu no kea? Haggai ake 1 ajo 7 la, nongu la yeqo chejulu. Ike ti, ningu ghi ampe 39 shiva kemo, mission field kaha pu, hu toi, hu toi. Hu pana kitila vetha ve, pana kitila vetha. Te puwa yo kamla kumge, te kupu keu ke. Ikemu pu keu atsa shi achi bo kaha ke. Ampe 39 dolo. Ye kushiona Sümiu sa vekimla ye kisa kha vekea. Atughu no khile mla ingena upuza ki vishi phuju keu. Survey pani wa tiki memna wa. U phuju püzü kutani, azumulu kutani, mtsü location ani, toko location ani. Timi hipaqo kutoi kikhila keu i kithivi kena. Aki vishi paqo kübas kübau. Aivu shana shi, sa vekimla la. Ike pa kha ke. Ha ye chupna garni tutla kutoi ke ka ka le püsü mqo la. Kha mishem ko la, kha tuen, no pa vyo gong sü, no pa vyo gong sü. Arunachal la tisha ghi yo. Deacon board chairman lakhi na yeghi püsü, mission ko 10,000 pü pa vyo gong sü le. Ti kumo kena. Müsüm na pu yo la tina cho, ti kumo ke. Pa shela, a lakhi la mla ke pu shi küptsa luni. Ipu küpasü hu cheni, kimta ijuju masa kea. Khathapa keu hu aki vishi küptsa ju masa kea. Kin simet poko ka kelo ju. Aküthü no sapu shughi mla keu ningu tipaqo ye kelo ju. Akhla kin sha pena mishem ko. Pa habi keu ghungla e kibi simi. Akhuna mkemla adu. Pa habi keu ghung sünga mla lika gu mo keno. Ampe lakhi ye, pano khile puang na pano mesho me shikani. Ampe akiniu le ye, pana tsa shika tuven, aküthü lono tsa vekimla pithuna pikeno. Shopo hospital na huthuna pikeno. Kimini ngo khelo gela. Akhla kin dolo na, kümam la lama pi sakhi ba tsa shikum gala. Tigono ningu Sümiu kisa kahai. Pa shela na kidi mo keu, kumo khu tsalu mo keu. Keu. Tipau no tsa vekimla la ti. Tagamiu zdown gene. Pa shela na, tsükem kono, tlamla kemla pa, na tsüma pa, akho ye kumshim la keu. Tsükemi qo no kürülbesu. Itha akighini pofu shikepuno, nini khütsüma kumshilma keu akupulu khaküza. Simphila tipaqo ke. Alhou no kichi peghi po avi pu shamu ke. Ikehu nikughi ado hami paqo shighiva cho. Ningu hi pukeu kümlhe pa shinge ghono. 2019 lu 10 lono pastor nipko, pastor Ndosheni tsüsüsü. Ki itsa puleni shipani. Ni kuho ye missionary kuho shini pepe pani. Ikelo ne khashina ashi khashi vai le ngokeu. Ikelo mission field khakhi mla pu ngo venkeu na ka, ghono, imlo sakü, tupa lo puleni kusaki. Ya palo shikimthe. Ove keu ghola kila sim na shi keu ghola kumpu. Ningu ye mission field huthu la ngi ghono lo shikimthe ani. Hi pukeu kümla ghenguno, pastor nipkhine vila, Tripura la mlani ipken pa vila. Mma Tripura mla venbe ipkesho. Eke pana pukeu no, ya kimkeu no, a kimkeu lo masana. A shima shile. Ikele ningu okhutomo izüpüzü a khüzüvana shi. Upu ye khipüzü pau. Pikela ina, pastor nipkhile shipe. Ita kirla kihkela shi, akiniu bu khüzüchu. Critical survey, na. Ighono kati chikhe chilesü. Sheu shele, phuzupu cheneghichu. Pin tipkecho. Keni ngo akto molo. Niu mo gim pano ngalo khei me. Akini ako popsü. Akto molo pu. Shikepu, shimokepu ye, khakhuye, shikhuye. Hu la pave, hila pave, hu ya lo mo, ya lo mo gyun la. Kümza timsa kupuno ya. Pastor nipkhe ampe kle vile pe, ramun. Ane, mission hipau ine pumake. Oshikimthi mla tsaghi. Atsüm kake mangim kam mla tsaghi. Ya pashikimthi. Khanikeu, ta khombo sambu juve ke. Nini atsüm kava ke mla ma kena. Mla tsaghi, kempana, mop kena. Ipunu mbe gihu tsu. Ashakau. Kempana ipunu mbe gihu pu tihi. Ngo tsaghi kena. Pa shunna ke ngone ne tipke cho. Ya lo shikimthi. Phipa hepa gihu. Phipa ghi hapa ghi nama ashilana loktsükha shimlawa. Ike pasini kishikimthi, alo shikimthi, thokümtsa adagholo ke angiola, alo no sasi ghi tsüpzü. Niko ghi ti, timna, crore crore pop zü kuma khisa kahave gyo lokma pu, inunga ki, bisi kipa sisi shi go. Pavi ke, pasa ke, kholo ke, sholo ye gyo lo ningwa kümtsa kumbu bula. Tisi swa she khala alon thua kümtsü pekthi ve tsüpzü. Ana khongo ve. Nye, Kokomu circle la Dhemaji la nye, tini ikhi shina. Alon no tisi vana she. Ipi ningu pele no, mission field huthul peke, apa lo kunga la kaos kimthana. Ye, mla la ka athotsa mana bdas bo gana makena. Egina alo shikimthani, pasini shikimthani, puwagyo phaqo shikimthani, ena nikuhom qo shikimthani. Thoka kümtsü practice ye thoye. Ningu apa lo pulo nono chagene. Ike ningu lipike bukaha. Igena niku pulo kyu ye te. Sigi limthana ki kono kwa kyu tsake cho. Macedonia likhu kumbu cho. Ikehu ina ampe shighi aloktu pala yuzege, Dhemaji la ina yuzege. Ini ithangi, mla kipa ingi. Shini kuhou no, Dhemaji la, missionary khava ala shimla ngine, pa missionary shikizgene. Ye pana kho, anbans kho, ngobzu, mla thuva gene. Alo shikimthani. Ena nikuhom kümtsü shikimthani. Niuna ki vishi kipasigela. Kipasike ghonguno ningu apasü jeni. Apostle maki 16. Akübu balaye tachelo na chighi bangim ne tsügho le de kira ne. Keno ngue Bible pa ko su. Apostle maki 16. Azo tsügho lo. Paul nga Silas pakuma ye. Asia gado alo tsa pin shai. Kemo kungum no pakuma la khavege. Tsakhin june. Azo tsügho lo, Paul ngo Silas pakuma ye, Asia la Alhou tsa pine pi kumsü akemo, kungum no pakuma hakave, ikyo pakuma ye, Phrygia ngo Galatia gado uve. Azo tsini la, buchena pakuma ye, Mysia luighi lono, Bithynia la ighi, kimo isi ghunguno pakuma la khave. So, azo tachela, ikelo Paul ngo Silas pakuma ye, Mysia lena Taros ipikeu ala ighi. Ikelo azo tokulo. Paul no kunguni hasi ithule. Ikela Macedonia lakhi, puthogho pheghi püzü, ighilo, ighina niku phutsülo shipe. Te kuchone Macedonia kumagene, kemu kungumi no Alhou no pupu Macedonia no mlaki pu shakeu le, Alhou no kise zakeu cho, savipe kümla. Ighina niku phutsülo shipe. Ajo chigla, Paul no, kunguni hezi pu ithulu kümtsa, pa ye Macedonia lo ungyo pa aghili kutopuzu, Cleo no Alhou tsa pe. Nikuhom qo, savipe bunyo pa ye Alhou kiche kütsü. Ningu no Karbi ke, Tripura ke, hu ke, hu ke. Kemu Alhou kiche sile. Gokamukh circle la, Dhemaji luzala, mla pengu tipone shi. Hili apostle maki, 16 azo tsügho lono 10 tolo shikela. Atughu akini ghuthu kini, atughu hakhave, akini hakhave, akithu leye, kungna tse thulyo leye, ighena niku phulo. Savipe bunyo pa ye Alhou pulo za hopshani shi. Alhou kichek za hopshani ne. Ikyo ningu no, tipa kina shimo, simqo ye, alhekto mo va kemo. Ningu mission field kahava. Niye, püzü nongu vile vaki ti, kuno gha mna pupu ku shimla vekela niye vaki she niye pimo keso. Ikemu, alhekto mo va. Pukeu ye Kristo miu kümla pa khoto. Kongu sina khile thukupsa, Pano kungu le kungu kezü lono mlaghi le pi ningu pichebe vake. Ye ti mlani keu ye Alhou ghungu kimthe no sasü mla mono pa shi mla ke, ali küpüka ado ke. Luka 9:32 ajo 2 la, aghungu kimthe no nongu shikhaneni kishi pikepu kela. So, aghungu kimthe no nongu shikhaneni kishi pikepu kela. Jona 9:15 ajo 16 lo, Ampeu Jisü no pi, nongu no kishelkeu kumoi, kimine nongu kishelkeu ono axatipti lo. Mission puwa keu ye axatipti keu kine. Puwa keu de axatipti püzü, aghungu xatipti no, ghele hunge keu. Matha 9:18 ajo 11 la. Timi nu ye pahave keu ghungu khalunge ghono ighe. Timi nu ye pahave keu ghungu khalunge ghono ighe. Atsa kivi Matha 9:18 ajo 12 la Mary akhani kimlakhi pahave ye lo toku toku kheve no pahave keu phupüzü phulukela. Pa bighila no khapsa lo kivishi ighi cheni ipi. Jisü no kimighi tse. Puwa keu kümle puwa lo toku toku aghi namo, ti akho toku mo kimlakhi pahave keu pu, phu keu pa kümla keu cho. Israel ipegul 36 ajo 4 lono 6 to dile hujukela. Timiqo no Alhou chineki, aphiki tipau shingi ono Alhou tsülo pi kütsache keu lo kila. Israel miqo no kümza puloni khesho akümla gho süghike. Ike panongu no avi pu shi akeu no alo süghiveke. Tiqono Mosa no süghive, süghive thavake süghive le. Puloni khi Alhou kümla shikela lai. Aghungu no kipe khulukela kupukuno keno. Ike ma aghungu no kipe khulumala ayeza shipula. Khaghi ni itila, aphulowa, akos, kakuano, kano ke tsümnana pa, awo ti kaghaluve. Hu, shu, je, eti po khel kuma keno, tem tha kyo kelo cho. Kimi sha, Alhou ghungu no kipe khuluve na pa ye, pithi mo kipe laghi, pithi vena kyo. Hili hi, ipegulu 36, ajo 4 lono 6 lo shikela. Timi no avi pu shi akeu no alo süghive tava kepi. Mosa no tipe, tipe. Niko no ghi chinana. Tacha velau, akuna kitila pe chupüzü, puwa keu phana kutho shena. Ningu. Hipa ghono, küpütsa jukela. Lakh 15 khachive keu the. Ako hami ambela lakh 5 ithulu amana. Apalho nini ghola mlathu vana shi. Apalho shikimthe. Corinthian akiniu. Ake 9 ajo 6 lo. Khuno kitila khuzükela, kitila tunani. Kutomo khuzükeno kutomo tunani. Gorkhali mlakhi no hipa kütsükela, khuno kitila khuzükena pihu, kun ting ting dibo, ting ting pabo. Ita aimla phekhes kha pangi bana ba yu. Kitila khuzükemne kitila tunani eke muktomo khuzüke Alhou no kümgha tsani. Ajo 7 la, puloni ma khizükelo, ikemu amlo no alo kivi pütsülo. Puwa keu kümla, pahave keu ghungu phusa alo tsüngi ono. Alo kivi pütsüle bani. Ni, katone kinna mkulo, ni kohono, itha, katone 38 le pukhu, ske, dagit lalo pi, ni sakpeo, kato shena, chairman shagela. Edet lalo pi, da katone kinna bo lhobdi tsne pi, mo, 38 khashike. Maka pano lhobdi tsüne kyon ashama, katone kini tsiki, pa akhakle dana ithala na mission project la katul ver shilo. Ishi tola akhla katone kini ne rimbu di mission project la sachi. Ta akshe gulgumo gene. Ikemu, ine tip kyu ye, ya sine ni gul kyu te ono, alo kain tono. Shumasa ke, athakitla shuain tono. Ikemu, 36 tsa kena, 38 la, kubu dat la, lhobdi kena, kini mission project la tsüvelo pu tsa chingine. Itho tsena panongu ya, pekhep khena tsa chen thono kwa, amlo kekhi ishi pu tsükeu la, tipolo mgha keu ani. Apalho kungha la kau, ni pelo veghi peke. Pane ghi kumo dolo, pahave keu ghungu shopa tsa ghi pengeu tipono, Ampeu Alhou Bible. Rom 10, ajo 14, 15 lo, sheli phisi beva. Ninguno Aphimpi, akono aphimpi shi hile hina. Timi pu nani. Tsa pemi pu chena. Niu pu akeu akiji niu mission field tipau lono. Phao nani chena pahave keu ghungu sho Ampeu Alhou tsü. Kristo kuho ala pekho. Ithino Ampeu no amlo kikuchoe. Pu mo ke kishipu shinka. Pu keu kümla shinkeu no akighini kümla pishima sani. Akighini kümza poghola timi qo kutupo keu kümza pa avu pushani. Pashala timi qo kini ka avu pushani. Pashala aghungu kimthe kichek za avu pushani. Sa pe kümla shinkeu no. Lesha 26 ajo 56 lo. Khono kanimlo gha kongpu thikhusunkela. Alo kiveghile hone. Nikomqo, apalo no shikimthena, mission field khakhulva ke, oghulo kilana, ni ghulo kilana, mission field khakhulo bdum na thuva ke. Ya palo shikimthena, mghana, nkümtsü, Sümi Baptist ako Purana Bazar ipkeu, sabe kümla nkümtsü chosul ke. Mghana, ninguno mission field huthuva, mla thuva, ninguno pukibe pukibe mla onani, ningu tian qono, tilim qono, kirithipum kirithelim, shena, kijem kushumi, ipeghena, Nagampa, Nagampa zaghi ipeghi pentho. Nikolo kijem kava kithamu, kiti mishika kümla titi mlomo kumala, kichighau khavana shi. Pu keu kümla shinke, itigha gha hopshani, kichigha gha hopshani shi. Qo kümtsü pecho akighini pofu shipüsü. Aghungu kümtsü kichetsü putena, akini aka ghenguno, mlo na ngine. Ikete ono. Nikomqo alo shikimthe alo. Alhou no opolo no veghi pekeu. Ina, BSI la mla chekela. Topum lakhi Zeliangremi, Namdulu ngipkeu, ayekulo jecheni. Ike apu ngo anga kümani, akimkhapu, ayekulo jecheni ke, apu ngo anga kümo jelana akhila, akhekini, akhekini süche. Rekula dona shachi. Akhila, akhekini, ayekulo jecheni ke, akhekini duktomani shi. Cho. Nikomqo. Mizomi azala kina Bible sotela tsini shiko tübü pamshi aktsü kshim shilakha ke tije pu tsüveke cho. Alhou tsükeu lo ideghina nke krosina nge pi ive thalupu tsükeu. Ike atupu tipau nangana IAS. Shipi the Additional Secretary shani Mizoram lo. Alhou tsüjule pi, nikomqo, puloni kheye zile pi. Kümza putsümo ke Alhou yalo samu kena. Nuna kala kizamla, tsüqhipe akirin shipu zana pala. Pano kutomo shilu nangina. Ninguno agholo tsaghi luvile, ikemu nimlok chouno, Alhou ye tsüma tsake. David no pike, e toka kümtsü ola no ighike, ningu ku tsünika. Ninguno tilo tsüghi tighi, o tsüchile ngu kuthono ningu ala o tsülo amuke ipi David no timi. Jerusalem chine shinge David ye shuna tsandi tomo. Kümsana Alhou tsükecho. Nikomqo. Alhou no opela khaghi peke. Nono kutol keu khemnana. Tsüqhipe akirin shipüsü. New Kokomuk Circle Dhemaji la. Sape pu aghi ghono tsülo. Oküxüla nana, mla khokeu thunani. Oküxüla nana, oküxüla phitikeu thunani. Oküxüla nana, oghungu xüla minikeu thunani. Ena, niko pi, pikhi pa ke, ya Paulo shikimthe na. Nighi khasha shikasha ke, tave pinamo mission field khakhil bubu, ngonjongni yogono lo shikimthe na, ina kina ka tsümlamo. Ithotsa amlo khagha ye, nongo sha amlo khamanya pe. Ningu hi je hin hello shi, kasin ha buza. Ighilo, niku phutsülo, pipa havi kyo ngo je hi. Ina Africa free besunga ghili bana shi. Isi thai gha ke pana Korean ba ke ba phiju pe ke la ye. Pa Christian shi bana shi. Middle East la kümtsü puna Christian shi pe ka pana ngwe. Akhala bana. Ishi pe Kristo lo ighi ve kena. Ne pimo ke le ke shi pe timi Kristo lo ighi api. Ipu nina missionary puni shangi mna tsumo kelo kunu inga pi. Azü Yesu ke pum pamwa. Ishi ye, thoka kümtsü timi no pakta keu no chaki. Akini aka aghi makela, missionary mqo pula me. Akini aka aghi makela, ni mission filo e. Ithamo ju pishim lake. Toni ni kom ko. Ni ngwa pa lo pkhini. No ghi missionary khapu. Oktomi khapu. Ni kümtsü missionary khapu. Ako shi missionary kümle po. Ko hopen. Ni mission field. Gogamukh circle. Ni ako shi khapu ngene. Atsala la khilamo. Ni mission field gano in khumana atsala po vekelo. Tamon in khulo, nuna akina ka tsumla ke sha, ina tsumla ke sha. Ikirin ya shon shama. Ningu akirin na pofu shipsa, ningu na mission field hutu va kyo. Hule he, sapu shu gam la psa. Ningu no, ni ka khalan no, ningu no mla kyo, minya kyo, ithu psa, apalo shikim tin no lo. Ningu no ishi, akte shim la pu akela. Lehina, ikhi phekemi na, saphetom, kijem kushumi shena, apalo shikim tingemi, ipegana mtsake. Tore ni kom ko, ikhi püzü ni phutsülo pi. Alo mtagem ko ni kwa na she. Uthu phila, si Alhou pi mtagem ko, pana vile pi mo keke. Pana mtha keu la, Alhou kuthu kughi mtha pa na shi. Ningu, kümtsü na, sape kümla hepalo, helo shi. Akirin na, sapu, akini akatsü, chioni mlani. Aghungu kimthe na ningu kümtsü chikirimi ni kuhoye. Macedonia kukuho te, Philippine kukuho te shindolo. Corinthian kukuho ye, kijeke, ikema sape kümla la ye. Philippine kuho tomai, Macedonia kuho tomai. Ningu kukuho ke Macedonia kuho te, Philippine kuho te shindolo. Alhou no ni kuho vechono akümza chikhimna ne shani. Okhalan na telam akimna lo. Nono ve akela ye kutho ve apu, nono su ve ke tiu no, tom hisa na ngimla munu ve ngina. Ye ina, Assam ko ipi na sujvana kwa pi. Sibegi thokum shulumana pi. Tonin kom ko. Okicha amo. Opunga ve amo. Ojguna thave amo ne. Ikemo Alhou tsa vechono. Ovle shipin shani. Puloni khi khenam khenam. Sabe kemnalo tslo. Tsü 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 be kemnalo tsma tslo no pa vi kyo pusho Alhou tsingke. Tishena, Kristo kuko pe khoma satono. Tino Ampeu alo lopke. Tighono, no ghi mghanani, no kibo mghanani, no lagha mghanani, no kuho mghanani. Ena Ampeu seghi lo kila, no ye alo va pi, Ampeu alo pelana, no iu timi ke, ighenguno no ye, mla cheke, imlo khange, igholo ngolo pi, Ampeu sepelana, osasü upe kepu kupul kümla shilo pi, alo shebe shani alo she. Ningu Reverend Akhewa Kichiu, Alhou pelana ghi, akha kupusho alo kupusho ghola ashaji kivi, alo kütsü otsa na itaghi ishi mtoto i, ni kukuhoi mqalau, Alhou tsa pila penike, okümgha tsa nye, alo kivishi otsa chilve kemi, kükhu kujushi chilve kemi, ajeli thokha lana chilve kemi, kümtsü Alhou na kümgha tsü penye. No, itheye ningu ashakha shi, akirin shana, qo shi akirin shana, wene shani kemi hipau gholo, ina akirin kimiji lakhi kini shi sükhapu, ningu tishi akirin shana, wene shani, ike. Nono kiu ghala luna Alhou tsa vethalva kena, Alhou ye kishimla kepu kena, kishi kepu kena, kümtsü New Reverend na ningu qo vile vai ike. Nono vethalu keu khemla na Alhou sasü kagha thalo na tishi wapen shani, atogho no. Akiniu no, Alhou mlal vekemi, Alhou tsüvekemi, ena tsüne shakemi, kümtsü Alhou na kümgha tsüpenike. Wovekeu ghulakila, kuchou yesüla ningu qo no ishi jukeu ghulakila, Solomon no, 1000 times Alhou mla keghulakila, akümla gho tipau pesü Alhou gizle ighikela, Alhou no Solomon vile njipanke. No ye ilau no keu ave pushanke no ije je ighanke ashipanye. Tighenguno Alhou ye nono kije tsülo, kitila tsülo, Alhou ye khilemu nono pamla vekeu tipau hu milive monanke kem O khüla eno ikhüla, o tian khüla eno o tilimiqo khüla. Nono kha philana Alhou kümla shiakeu, Alhou je pivetsükeu tipau ye, nono eno ino athiqho shunani kepi Alhou lo aküpüshi lono. Ni kukuhami no pu akeu hipau, Ampeu Alhou no Ampeu hipau vecheo no khaqhiphe akeu hipau lo, ningu kümtsü kükha kütüpau no, akighini lono, ino tsülcheghi kepa ni atsa hipau kumo nani, kemu ni tsülcheghi kemu kumo ke, tighenguno, tsülcheghi kemu mlo shiklo ghitsüghi, itaghi alau shi Alhou kümla tipau, pekhonikeu lo azükini shi, tishi mla lo, Alhou no, tsüvekemi eno tsünyesha kemu kümtsü khüla kümgha tsa peni, ipu, akighini, akimiji atughu no, Alhou tsüvekemi, tsümlakemi, kümtsü ghenguno tishi akighini shana, ashaji pivitsü no, tishi itaghi Alhou no, ni kukuhou hipau, pu akeu pha pekhotsü penike tishi inikhuni atughu no, akiniu no, itaghi ningu atsala tsügho dolo apana gha itsüche nani ike, tilihi asho itsüche kela, kütsü küpüna vekepu, ave küsa, shilu küsa, tipaqo kümtsü zülo no Ampeu Alhou pelo, osotsü eno isotsü no itaghi akiniu, Ampeu kümla kile ighi no ishi, Ampeu je pipi sükhe, eno Alhou akisha tsülu ghi kuhou ighilu penike, ningu tishi, eno ikhau venike, aküpüghü hipau ghi kümtsü lo tokulu Ampeu Alhou no tse, eno pangu agha lono hukuthu kishe khau shitsü no ningu qapelo no ghi, aküpüghü hipau aki vishi ashe holu peke, kümtsü tishi aqo kighini shini kemu, asa lakhi kini, New Reverend pelo no ghi pau kükümgha, tishi ningu qo kümtsü shou inikhutsü ghi, kishe kha tsü penike, pashi kimthe ani aqo shi akighini shini khoni. Hallelujah. Hallelujah. Nono ni kimiye ke, nono ni küpüni khuni vike. Ishi pipi chekeu ina khachi keu, ikoi pipi chekeu ni khapu. Ungna lo ya lo ta ka ha ya lo she. No ya bothu, no ya shaka, no ya kha ya ke. Alo she, alo she, alo. Ampeu. Ningu no tsüve palo pu ageu tsa kani. Kuhou vekeu lo kümgha tsülo. Kümtsü no. Ina kümtsa, küsü kümtsa no. Amno lakhi akümtsü la kümtsü she. Oshikimthe. Asuni kho mission convener in charge and Tito kümgha tsü. Alhou she, puwa keu phala, kihimbemi kümtsü nono kümgha tsülo. Pasini kü, eno, ni sakpu Tito, pakuma gholo khije kulo jangela. Panongu kümtsü, amno lakhi akümsü lakhi akpulu lakhi lono, puwa keu kümla ghenguno no, nongu nono peno, mla apenike nikhini betsani. Ni mche kheveo, eno evangelist kini pagholo mla kemiqo kümgha tsülo. Oshikimthe no, ampe tsügholo no mission field hipau hutulu pekeghono oshikimthe no. Pulani, ningu so shipu mla hone shiva. Eno nono ni sasü hunanke, eno ghili hunanke pe ni küpülü kula ghaine. Akhoyi palo kichimi timi, khitana kümtsü pelo no, chosü kümtsü pelo. Avehu chighi aghi namu, sa pe kümla hipau lo, chosü pelo. Akini aga tsümla mu, akighini lono, sa pe kümla ghenguno, inikhu kemu shilu pelo. Atsala la kimkhe no, kthla kilkhimo, sa pe kümla ghenguno, inikhu kemu shilu pelo. O, nono ningu pe thane shangena. Eno new mission field lono nomla thuva kena. Tighenguno Ampeu Jisü. Nino oshikimthe ani. Sümi Baptist Akukuhou Purana Bazar hipau ye. Tiqheli lakhi lo, nino mla khilukeu, nino tine ithulu no shikimthe otsükepu kümla mla lupenike. Nino nikhini bani. Ningu ye Golden Jubilee shinikeu ampe tsü khaghili khivai. Ampe shighi doku dolo, khashina mission field hutulu ani oi. Ampe shighi tache ye ningu mna mgha po vana Ampeu. Kemi ningu kipimi khive tsüpüzü. Shigha toku lono ningu mission field hutulu va kehu. Inheve pekelo, züngve pekelo, küpüna keu jeli kümtsü thekhive tsüpüzü. Akpulu fuku ghenguno aghungu kimthe no sahu sahu tsüna. Ningu Dhemaji mission field ye atsü sheghi mnolu penike nikhini bani. Otsa chiluvekemi kümtsü kümgha tsü, eno ningu kümtsü pelo no missionary kümla shinikelo alu kümsü shilu pelo. Kinimi pütsa tsü, kümlhomi pütsa tsü, küpülümi kümtsü pütsa tsü no, akighini lono küsüne kümtsa püsü, mla kila tokulu pü kümtsü pü anike pi kümtsü mlolo khapulu pelo avehu chighi aghi namu, New Mission Field hipau no atughu ke ipi kümtsü mlo lo khapulu pelo Alhou she. Khaveni, oghungu kimthe no igheni kümtsü ke khas pengi Jisü jelo no küma keu khuluveni. Amen. Alhou she.